4 makanan dan minuman yang bisa membantu mengatasi kebiasaan mendengkur. Tidur merupakan hal yang penting dilakukan untuk kesehatan tubuh secara keseluruhan. Sayangnya terjadi gangguan tidur pada diri seseorang bisa menyebabkan terjadinya masalah dalam memperoleh tidur yang berkualitas. Salah satu masalah tidur yang diderita banyak orang adalah mendengkur. Hal ini bisa dialami oleh siapa saja, namun lebih banyak dijumpai pada orang dengan badan gemuk. Mendengkur sendiri, terutama ketika terlalu keras dan intensitas tinggi, bisa menjadi pertanda adanya penyakit atau kesehatan terganggu bagi seseorang. Salah satunya adalah tekanan darah tinggi, tekanan pada jantung, sering merasa lelah, hingga obesitas dan beberapa penyakit serius lainnya. Terdapat banyak cara untuk mengatasi masalah dengkuran ini, salah satunya adalah dengan makanan. Berikut adalah 4 makanan dan minuman yang bisa membantu mengatasi kebiasaan mendengkur. Yang pertama, madu. Pembengkakan di bagian tenggorokan yang menyebabkan orang mendengkur dapat diobati dengan menggunakan madu. Hal ini disebabkan oleh madu memiliki sifat antiinflamasi yang baik untuk mengobati pembengkakan tenggorokan. Jika Anda ingin lebih nikmat, Anda bisa menambahkan madu pada teh hangat saat diminum sebelum tidur. 2. Ikan dan minyak ikan. Ikan adalah obat yang paling mujarab bagi para pendengkur selain minyak ikan. Ikan atau minyak ikan memiliki kandungan asam omega 6 dan omega 3, asam lemak yang memproduksi kolesterol baik dan mampu menghentikan produksi kolesterol jahat. Hal ini akan sangat membantu dalam mengurangi akumulasi lemak di sekitar tenggorokan dan saluran hidung, serta membersihkan saluran udara. 3. Susu kedelai. Susu kedelai biasanya menjadi alternatif bagi seseorang sebagai pengganti susu sapi. Namun tahukah Anda bahwa ternyata susu kedelai ternyata mampu mengobati kebiasaan mendengkur? Dan yang terakhir, kunyit. Kunyit dapat membantu mengobati beberapa penyakit seperti kebiasaan mendengkur. Peradangan di bagian tenggorokan akan menjadi lega ketika mengonsumsi kunyit dengan berbagai olahan, baik itu dilembutkan dan dicampur pada makanan atau ditumbuk sebagai campuran minuman. Selain itu, kunyit juga memiliki sifat antiseptik dan antibiotik. Itulah 4 makanan dan minuman yang bisa membantu mengatasi kebiasaan mendengkur. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.